Obwagachi bw'echiiro ya mogonga bwabeire bokoganywa mono ase egeka egetambe bono, ase baikire ebirengo bi'ogochia korwa ribaga gochia ase obonchereri bw'echiiro eyio, kwagendererie nobonchereri bwabo. Gokwana chingaki ekore etaro ase echiiro eyio, Mokonyi bw'omonyakerogo bw'echiiro eyio Jasper Muse nigo atebire buna obwagachi bw'echiiro eyio nigo borache gokeanwa omobaro bw'abonchereria gokorera obonchereri bwabo mbarabare nepaara. Nigo amentire buna nare nogosemeria nonye embura yaenegeti gose gotenenia omoroberi bw'obwagachi obwo nigo bono omoroberi oyio ogendete ase enchera y'oboikeranu. Nigo boigo amoakeire mbuya omorai bw'ense omosike William Ruto Ase okobwatoka chibesa chi'ogochia koagacha egetaseni ki'abanyanyimbo ase ensemo ya mogonga, buna enchera eyemo y'okwenekia oborendi ase ensemo eyio. Morikito Gilbert Kobi norobotirwe ase enchera y'oboikeranu. Obwagachi bw'echiiro ya mogonga obwo bwanyare koba gotwara obotutukanu korwa bwe chintunde chintang'ani. Bono nigo obwagachi bw'echiiro eyio bwabwatire inse na goeterana ase okobwatesigwa nabarai baria ba gesiasa naboigo abarai korwa ase eserikari enene. Okwagacha gw'echiiro ya mogonga kwanyare kogoikigwa ase ebirengo binde. Gokwana ase echiiro ya mogonga eyio egenderete koagachwa aase ensemo eyio ya mogonga, omokonyi bw'omonyakerogo bw'echiiro eyio Jasper Mose nigo akweresera ogosemeria kwaye igoro y'okoagachwa gw'echiiro eyio na nki gochi konyara koba gogokonya abonchoreria bare ase echiiro ya mogonga. Igo ntobwate okwegena, gose abanabiashara baito batware okwegena ng'a baada ya amatuko gete make iga, ngochaka bare gotumia ase echiro eyio ekero yaerire, erinde nonye na obo ogosangereria kwa ebango ngokine ekero twairanire emari ase echiro twabaganire. Igoro y'okonyara koba gogotenena gw'ogotagachwa gw'echiro eyio gose okogenda ng'ora gw'okoagacha gw'echiro eyio, nigo Jasper akweresera buna ogogutwa kw'embura enyinge, naboigo chingaki chi'embura Obwagachi mbware konyara koba bokogenderera, egento kiererete ng'a embura eranyare koba gekong'usa ake, erio echiro enyare koba gekwagachwa, na mono enyare koba gekominyokigwa chingaki echi iga omogaso ore. Mbari mbari buna boria ase engencho y'embura konyora egotwa amatuko amaega, ekaba yairire egeka ake ase obwagachi, lakini bono iga buna omorakera ore, baumoreire eside entang'ani, na eside ya kabere nere egendererete. Jasper nigo agoteba buna ogocha kwagachwa goikeranu gw'echiro eyio gochia konyara koba gogokeania oko erombe ekonyara koba egoitinyana amo ase ogokora obwoonchoreria, ase ogochia kobabanga ase enchera ere endonge na gokinia okonyora kw'ebitoki ase echiro eyio ensemo na ogokinia ebango y'ecounty ya Kisii. Ne econgestion eria ere gose okomigana koria kwa abanabiasara kore ase echiro yaito, ngochia gokea ekero abanto barairane ase echiro eria egenderere koagachwa. Bono nogosemeria kwaye ng'a chinsemo ntenenera nchikonyara koba chigocha amo, erio korora echiro ya mogonga yakinire Naboigo oborendi bwa Yakobo bokobekwa ase enchera eng'ikeranu. Na nonye noboting'u bwe serikali ase ekero police post egocha kobekwa aa ensemo ase chibesa epresident yaito yatoa y'ense oborendi mbobe buya na ebiashara biaito ntore nokwegena ng'a mbikine buna intwe abanabiashara. Nigo aereseire ogosemeria kwaye gw'okobwatana gw'eserekari nende naboigo abarai ba gesiasa na mono baria bakorwa korwa ekaunti ya Kisii na National Government goetera ase omopresident William Ruto ase okobaretera omoroberi oyio onyare koba gokobakonya Egento atebire ng'a ogochia konyara koba koreta omoanchoreri amanene korwa ase ensemo eyio ya mogonga. Tokoiraneria epresident yaito ng'a mbuya mono ase ogotoa eproject yaito ye echiro twanyoire ase engaki entambe, tunamshukuru naende twairaneria ase ecounty government, tokoiraneria omogabana oito ng'a mbuya mono egekogera atobwateretie egento eke, na omo MCA oito, tokobairaneria bonsi ng'a mbuya mono ase egasi bagendererete gotokorera engiya. Ase echiro ya mogonga koba kegochaka koagachwa neserikari enene goetera nokobwatesigwa neserikari y'ecounty ya Kisii. Nigo omopresident ekero achete ase ensemo eye iga nere koba agokinia omoroberi oyo bw'okoagacha echiro ya mogonga erio gochia gokeania omobaro bw'abanto abange banyare koba bagokora ebiasara ase chipara. Ase ogokeania omoroberi oyio echiro ya mogonga nyare koba gekoagachwa goikera ekerengo yaikire bono iga. Ogosemeria kwaba na abaonchoria korwa ase ensemo eye iga ng'a ogochia koagachwa gw'echiro eye iga gochia kobarentera amagenderero, naboigo obonchori gokinwa na okonyora gw'ecounty ya Kisii goetera ase ogosangereria ebango, naboigo gokinia amagenderero y'abaonchori bare ase ensemo y'echiro ya Mogonga. Okoigotera Getembe TV korwa ase ensemo ya Mogonga Bomachoge borabwo ecounty ya Kisii, amarieta ane inche Gilbert Kobi.